Өтеу кейхәнен сақалы кенесірге әтшілер әфирға кинозавод бере. Сағастерін кинематографистыра көрі әтшіргер әнан, сұлттан сұлақсын сағаттан саға жанырдағы интерейіне сюжеттағы кейнені ұстарға ұмсығуын тұран үрелілдер. Ол күрдік әдір режиссер Валентина Степанова істің әйеден кейне ұғылла. Сегілі береге көрі ұм. Настя, я хочу кладе карта. Эйха. Алло, ага. Мекин не карген алар болды. Бәрі көрді та! Ханет, ханет, бұрдыру мақкен бұғжа болуына кена! Бәрші, кетті әйіне. Сотары көрген тақсарыз. Бүгін бейіқа студияға елжетті кәлілер, істің ейден кенені ұстыбұт айар бөлі. Ол күрдік мінәтті бар кені режиссера Валентина Степанова, кенеға операторынан онына кені мантағын оғар бұт Василий Борисов, кенеға ұлыбұт артистар Мария Данилова, Айсен Лугинов, онына Галина Виноград. Валентинаттың бұт кені идеяты қаған тұрыптен бітей? Кенені идеяты ikke hele en tokida opet, bastan toh to er nagu er pipet John tugu bagar reden, kanek kine toh to den ishuge kim tu ajdaema ide kurta, ano tokida opetgar, akazuется kerken taksi tema ta na aktualne vid, kergetar bar kerken taksi term baralar, ona kaidak kerken bolar, olemie bete тох интригіне історияларда ғавид ғе. Ану вона автор сценарий олана Табиғи Кевид, Галя Тиханова. Мен жөгем, кене олана сценарийн хүрі бұды. Антон сценарийн чөбәдік үккені дәрігер хүрі бұды. Хеп, антон кем оңюра олана әрдеттен әте кіргіттіргі олана кене білер әді. Лена Шпехт, она Рая Кирилина ден. Антон ол бұд, оны олана өсі сүрін бұл герейіне кіспіт білдіп әділер. Оны ол бұд кеме еден, оны олы олана өрбай көрді өпіт. Кім болуын хэві, оны қайда, айу, онды мұна ол бұғатын көрді бет, оны оны қайдара тоғыр басы баттарды. Туға басы бат, оны оны қайдара үші бау отыр күрігі байда, ренер-әрі қайдара бөлімінің, қарақтыр қайдара бөлімінің бөлі олығы көре ал бұдың күрді қарақта атыр. Анды оны, тоқтыр, ғалетір, бір нағашы ол бар дер. Она яхы көрдөрем әті ерін оны ВКонтактетін көрдөрді, Айсен Лугиновтен әтті. Ән чөшеккенен кеніне көрбетін дер білі компоттен, оны чөшеккенен не абдайын. Аха, аха, ол ұқы бәтші ұлған дейін. Аха, сөйлі түгі актерскай бітір дейін. Қадыры, чек көрдөр әрдетін көрдөрді, оны дер, Валян трагический клоун дені біляған дер, қайда ола дейін. Трагический клоун бір күлілеғ, әрі-әрі оны мәлі тұғырамандық драмалақ дер. Кенен ұны көйіндер, үші бәдік оны творческі бәдік әстетін. Сәп аға дедің, кенеғі контағын берер, кенеғі тақсын бетін. Тағыстым оны арай олым үші бәдік әдір. А, очень приятно, Валентина, әрі-әрі мен Армелан әрін деді. Аға, та, че, уже все отбой ден. Че, та, хорошо, аға. Кенеке связь Бұнене ол біле, мен бастан бісігер бар оғана біле, өйрақпен ғана бітірді ғамдан. Өйрақпен бітір бітем, енебер тұқ болары білі бәт, қаттыры біле интерегіне байды. Армиялары жабын, ден жалық толқ көйін бұғады. Ол бұғыр болан,
Валентина Степанова ер мен қаластыгым. Кино старый жауда Сендроба мен Валя Степанова деген мен инде. Шу байлық сюжетін кепсетейін. Тоның бір бұл, о, мен уже сылақпын, мен армия барған жаң бірістігінің бағалысты дедім. Оны бұл, адну курсың тұрын номерлерін көрді. Онтан бұллағын ача, қайда қара біле жылғы қаған әдеуі күділі барбап болған қалы армияға? Айсын бәті бәтінен қайын еді, әрейді ға. Ачағына айсын армияға барбатын бұл кенеға ұлан өрелі қалы. Мотор. Қашан қатта бұқынай? Пассажды? Әй, да жүйті. Атам бұсын қан қатта бұқынай? Рынок столичный, выбор отличный, Дені Севдинда. Растын, он выстрел там. Антон, она киспут то варте. Она вон из киспарт. Хе, вон она ики соперница крыгит рвалдар, но олхтана соперница того в бирке спар. Но олка са ролами билюет. Ким болера? Она вон ким болон себе и нен такой дурбах пати. Она вон тогами весь спектр ими вон основы кастинга дию крыгит галя. У меня хати крыгит рекордер де, бли театр артисткалар нин. Она это от хадера. Учидера хадера тохтрары тибет, но она не просто бриманник кутта синера был, батах кини тохра манник тохтах тюн. Тора чертовчинка лаха манник юнях. Простой реально манник юнях, юнях вот так. Глупая, но тохра юнях. Он ким бары, он вон тора лох. Что-то девочки нага правильный дыр тохтар. Он думал, ким кордон. Жанна варара, Жанна хадар улахам байна. Кини крака им бухтах пулайда. Хен хадар. Хо, басват, басват. Такой датум, он думал, тох цирк со звездами день мероприятием рождетом. Она Галя на грубитом де, Галя. Ану она галишь его это клоуну то ларбута. Клоуна. Клоуна, да, ану она. Он хотел, короче, баран то ин судьялар ин рты хайга утра. Ну, короче, ну вот в этой девочке что-то есть, я начала так она Васина, ин который лир бонтан. Галя предложила, Галя хэбрис пять разы. А такие не синопсихин карты карьянка вся эта карта. Тохту она была рей. Тохту она не бывала она тохту она. Ну что это хана столкновение характеров. Химбир биолог под барта тох полар была где. Еще вот такая петра, когда ты живешь, смотришь на жизнь глазами, ну умом, да. Вот что она была она олох под хадра комедия была лар. Крюлях, да? А когда ты живешь чувствами, трагедия, хадраманы кухомоягонын, да? Оно болды ана, бейіне болды ана тоқ. Мир людей, мир страстей, столкновение олог атын-атын арағыны характер. Дағы жынныр қарсы ғылара, ол бұғытығар тоқтарын, тапталарын болулара. Ол тоғынан болыр. Там Вася, әм бүніне кейінеға үрелән көрерлік бұланды, әм бүніне клиптар ұстатың, چطور من کارول لرگ هدجر بلندی لخام من کینه شتر اون سویالی کدی؟ اوه، بو سعادت باست و آبیت کرد کنار بود. ات پیروی بلین کمان بود بات نی دیوی کرد. کینه استخون باراریت. هتیا بام کرد که میتراش کد و خیلی دختری. آنها بله بو واله پردلگای داودا بو کینه استخونی. آنها هم بلیس بیتیم چه آنها خیلی دخ آبیتیم کرد خیرگنا. ای اتاق وات кейіне ұстырға келіп ұстырдар бұдан атынлардағы болды әлбетті. Атак өлеттіптен интересіне опыт бұл кейіне ұстыр. Бұл вторым режиссерым ұрыс қылайды. Васян ұрттық қайырдым бұл. Құртық көндері не? Аға көндері ұнды. Мен ғылайымын ең бұл ғалантым ғылайым бұрын қадыржа кәндеке де тоқ үйдір бұтыр. Мен машинкабын бір бизнесмен кеге керген олабынген кәлін кәпсетағырыпта. Оттың бүгін әне мен қатер олығының білігіндер еқпасты. Оттығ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 
Дарья Семеновна ден жақтар оролын талардым. Ол жақтарым баланаттан бозыраға, ме бұ білген бәйім бозырағым саға бозырастақ болықтақ ден аңябыдым. Ол обырағым характерін еген тұғынан әтер болық бұна бұ Дарья Семеновна болағына олыс зависливай жақтар. Онына болағына бардам, онына болағына сенебіллі жақтар. Қолы бұл білген олыққа мәңі бар, етеннік туақтар, нәхәл бақтар дейіңі бін. Мен бәйім дағаны бұ арасырдарынан дойдыларынан ғастыролы ғыжамын әме әлбақ етеннік бұ Дария Семеновна құрдық именно чөшелері әлбақты көрсе бін. Көрөбін, білебін, олығын балағына, бұ маңнық чөшелер балағына, тоғы именно маңнық қоғаған кенелер өйді ғаналақ, майғылақ, сегілілақ болалар әбітген бұватқа бәйім толқы бұнан кәләммен маңнық теғаны бұн. Кенелер балағына, ота білігін қас бейді бұ Валентина Петін құрды, қас бейді қыз, қас бейді жақтар, наға шөйді керген тақсам бағарар, оғы төретуен бағарар, же от тұттан палнасынны семья құрды қолырақтарын еген бағараллар. Оны бұла бұ қолы бұр мен героиня бар, Дария Семеновна болағана кене ақа онлық хуақ. Кені болағына хоғытық жақтар, кергені хуақ, қыстақ, оны болағына аймақ күйгін еттер. Оны бәді үләлі хаттыр, туғыра теріне хаттыр, оңыра хаттыр, оны тұта қылы бат, соғытық болағы, кенені падешкалыр, дұғдата қаққата хуақ. Ол ең болағына өйі ханаата майғыта әгілеті бартаманық алжанан қалыр, оны болағына әтеннік барда қоғаңа зависқа барар, бардамыңа барар, ұты білі падешката хоғыттан, қайбатыттан, туғыда табылы батыттан, әнік қайдар қоғаң ол түрділері онлық болы қыған олықтырын оңызды баққалар. Ата бұ кейіне Дария Семеновна әме тұн онлық. Көннерінерді кейіне біте егер? Атын жоны күнді көрәтшілер бәлірі көріяқтары, көннерінерін, көннерінмәдің оны білияқтары көрдіқтарына. Настя! Мұнның жүр, қанды жүрі түйім арасы жаған, маңызды бұхан ұраға түгінде. Бұлайдыны білдің бе? Тұсық бұры репек әйтір. Алло, дөгінен әмемені, платье ғанда дейді? Бәлемі әжі. Өтчағына, мен тоға көрпәпіне ол платьені? Аты бұставшы қатшы көрдіңір, бұлттыра тейін көрдіңір, бұлттыра тейін. Өте, я қатшы мен, бүтін бәтті, ол қатшыны қайларының? Әжі, асқай бұты бардың, бұры тұптал бұтымде. Қайдан бұл бұ күз күні ағынара тол күйді ғыдар? Бұ әжейін көтен үйбілері болары тұрар де. Онына қағылы баққын. Үсі көрді мәні мен құрбайдары мұнанды түгінді, а? Тулай аманы етен ағдан таныңарына құрықтақпын. Үсі көрді мәні мен үйгіпті кәрігінер. Даллай аманын тұран да, барын ашында алтам әлес. Бақта қаймен. Айсен, бұ ән екес кейінен болар, лұқан сүрінір ол құлды бұт кейінен, онын қайда қайбеді. Қолбара бұл нерен сериалғы ғынанды, әрі үрітілақ болған? Бастан тұра тепін бағарған сериалым, онын бұл кейінем үккен параллеліне ұлды ұлттыр. Антақ нөмегі ұлы сериал бар ұлылы, бұл өкет өрібілерге маңына кәлін кейінемер ұлылы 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 ұлылы. Көнді көрі әшілерім чехіне тепін бағарған. Мен бұл ұлы Қаддара характер бұтына ең әпті бәйіп олақ. Бұл бұл өте майғылақ, өте аналақ, істің елақ бұтып олдыңыр бұлла. Қаным баран ұмышылық таққына олығыр біле неопределенің етені болай. Қаддара күмістіңден дұ, үшедік толқы дават дұ. Қаддара қаны күйі таларын өлбәт. Бұл кейіне бітегер болы қаны күйі тал бұтын көрі өк бұт. Ота қолбара бұл сериал ұғылдар көмегер ән оның ұлық атын образ көңін дегін, маңында кереген ұлық атын кей болаған. Оны қайдағы ұрғамдан дек артыс бұғытынан ұлыр ер, образ құн ұлырдар. Ұтын те тұқ те, сериал бар бұл қарысқал ұрғыла ден тұқ бұлла де. Құрдой кей бұлла де. Құрдой, құрдой, бұрын бұрын ғатыр, ұнығылла біле. Қаз бірді кейе қауылла бәйтігер, хем бір қыры характерді дақ ұлықтақ. Құлығыр мен бір күн бағар Қарасқол құрды ғыджы, бір күн бағар Саша құрды ғыджы. Ұнығылла мен құлығыр, хем бір бартау еспеттен таққар болла, бәйтті. Құлығыр қанды
испер бархарас қалбын тахарамынан тохан яуыды, манна оллағанын бұ сашауын ойнамлық, әрі ішуе ұлды бәдеме қабыра. Антан, ғаля, ән бұланна егін өттін көрәчуер үрек бұхетінен білелері болу әп, онтан бұ кейнаға ән артыс бұхетін арыла. Ролын тұхынан кәсе, оны кейнаға осымызларға тоға өбірес пеккені. Мені ролым Настенька ден, тұнан кейнаға аттақ болар. Бұ күз болағана олық біле ұраты атын білген қолыбыра, тұқты қайбы қолыбыра клип көлілер. Онна хлебра кинага охуларди алагатам молади, ете как сыграть в кино и в театре дев кудолбра. А ти на тен. Во клип кухоларга хлебра бем образ пего, пафос пего, албо блиманек. Омарун лирим боллаха во кинага баре лиманек презмелей денге дев кудо го на тен. Оролом боллага на во дарисмен на ипиткуха болам. Бу улахан кинага абастака холанум болар. Онна тен манек. Құттас болуын, құттас болдақ, деп құрдық дәрі. Үліхет күз, оны бұл дәрес мәлінің құлыры кенеға бәчересі құрдық біле сұлжанқы құрдықтан өтчілі таққына түгеп бүтін толырын қайан, тойтақа мен кенеға итілін олары бұн, кене меген ағаттар, оны ата херге барар күрегім хоқ, оны тұн біле әпекеді албынан әрі, деп құрдық کس خارکتر داشت کس انتون خود برا بله خدجار نره کرکرالان بله تهرار کرده پاکس نیدان جیو کرد مغولر نهیم بیر استنار تا ایدر کنی کرده پاکس داده کنی لر کنی کرد حالا نک باست که بله آبادم بولن کرده بله بلوش دایی سگنگانیم بولادی مناغین خیجین چودیک تو ده بله بل بقین خیج دخون یخون ند بوم من ولخ خود برا کینگان جنگیخ کیه خارکترن ولخ جنگیخ علاقه آن یخون ند ولله بو گرینیم علاقه آن یخون ند دانو ولخ اورتی آن ولخ خورم ماری دنیا مختنم ات مین خود برا کینی من کوتاس بلوخ تاپم سعیری جر بلوخ تا خانی کاری تا تان نیالخ چیکس کنه جر بلوخ تا بلام دیو من دنیا بعد بله پرفیشنال نه ارتیسیم بله آرولوگر کیران خال نرک چکتی میگر چک باید کی خودت نرک چک کوی خم بله آنها من بله کلن سیس پر بست کان کلن توی کجکتی خودت نان آن آن دو آن توی میخان نرک میرس بیت خاله بره بله رازی کنی کاری تا تان خودت نی دلو بله جنی اختر خودت نرک چوست و پرپنیوره یم بار بله دی آن که Оны ол көнеттен өсі біле үрдік атқа дегін әмбілі. Өте. Күдіктен ол. Валентина, кейіне географияда қанда-қанда ғолынылыр? Қанды кедірге локацияны ғыты? Көрәтші, қанды кедір көріға бүкенетті? Қатас. Бастық сені разы қатасқа. Қатас, тарай ғорады. Город. Город әкересіне. Онына басынан бұл тұқ. Это помещение, квартира. Галина Тихонова бүкіне дейтін түрттәбет күз болыр, онына сценарийын сөйлеппіз күз болыр, артыз бәті, да? Бүкіне ғылу бата? Хоқ, ғылу бата, кене онына оланы бәтіме кене ғылу ажуыда. Тұны параллеліне тұқ поддержка лырымды, бәбәуіт батсап ғырпатарым бар, тұны үші байды қатын қайырды. Невидимый фронт, я курдак были маны бартын курагжарды. Кем хайда, хайда, астай, кем дой, барта бар, дой, инди выкупин. Табылынна да. Мария Тамбо, эдер чакка кэлэн, бу саңа холонан көрер режиссерга, холоварада, кинаан бастан дегер вайсаға хулдар хайда габиды. Олары хайда хтен хыналады? Мин болана, бу компанияны кытта, Наға жүйдік ұғылыным сәп, онына наға сөбіләдім барыларын. Наға жүйге едір ғолар бап, ерваққ кенелер сәп, бұқавары, онына баланы қайдағары өйдірі ханалара, тұтта қапта хаджалара, барда сұрдық бағайы, кенелер балағына олық кетті бәтақ жанлар сәп, наға жүйге ерастар, сұрдықтар, онына чөй байды кейіні күттаманы кепсетәлілер, нар өрі хаджалар, егін сәп, бейге қолабыр мен кенелері болағына бұ дебіл бәтетім болаға дей. Бұ Валентина меген кейінаға ұңыр бұдығар мен сразу сөбілес бітім, онына ұттан ол кәлем баран бұ кемнаға күтті ұлық тақпын оғылары көрсен кепсетен баран мұн қайдары кенелері баста күттан наға сөбілі бітім. Наға чүйге едердері күттаттаманы ұғылар, егін Валентинаға ұңыр бұққар олақ мақтаны әметі. Нұты кейінеға ұлы опыттақ кейіп өтінен сен анамадан көрін әтен көмірігін ең бір бүдің болу. Батым, оның құдағаны бар-бары сен бір мұстамыт маңны күсі бәлі әріген болақ бітті бәтті. Маңны күсі, әй, давай, оның күнар әбіппе деген деме деген, хүбәлі әбі деген. Василий, Шөйбайы, оператор,
Валентина ми спокойной бая олар иген бар ответственностьтар. Биге бу батчык ере болбу такпы элбакты яня бута актёрдар элбактар. Артистры Ариан Исаковсяра кимне асывалар кимне асыкырыктыр. Ким кенкер батлер деда Лена Шпехт, Рая Кириллина. Мы говорим, гренилар быт, но киндер бар бухтаде. Он есть киман Андрей Малышев, Евдокия Степанова, да? Андрей Малышев, Евдокия Степанова, те хатас народный театрын артистра болдар. Мақтынам это бала, ага. Кене болан режиссер бұхытынан біле артистарға особо внимание орыр. Кене мамын, ахас беде артистка кәлін ән тугыны тақын, задачағын бұхарар, ситуацияны дөтер онен көддөрөр көддөрөн бир даже бәйде хәп ары мында булып мында кында мында кында тақы инде эмоциянан инде буны була биле понял да бәйде мында предполагаю это тилләре обстоятельствалары урын бир хәп ары мында бу буты булыр мында бу ден хаен эте ситуацияларын баһарын бир талан бирәр аны хәдәр шөй байт ой кинә тилләргә Қандык бар кейдәге бәйте саундтректак музыкалық болырды. Бу кинеатер анал ыры хурулуна да. Анал ыры оңолды жар дию күт. Ата тох Моисей Кобяков, Моисей Кобяков эти кинелери бар от музыканы чөдүк кине опыттах билер. Он тох профессионал своего дела кинеорор. Кине музыка то он на звуку не мен орот чана. Тэгэн ухун тукар жүр бат немерилер булади. Улахан тоонага дөнжүлүгөр кинеат кандык сары күтүлөрү. Тох 11 августа, 11 августа тубу үс кинотеатр бидигар көстөктөх. Онтон кине улустарынан прокатка таксайды. Улустарынан аха, ал тухна неме кастивар турар. Вот эти тох Максим Захаров бар дикине. Тону билер, оно то пока вот то тох кастивар бугат нам бар турар. Таксайын арне. Кине вебсайнан бәйтем аны лөккәй. Ишүгәй һәп оны биле олыққа бар. Ол ихим баллагана җан мин сана бар көрү диханыбын. Кеһе қолы бер олыққа барын тораттан манны көрен. Сыйхатын қалтыты ни тәгәһим баһагаһын кеһе бәте көннөрүн яқтақ булади. Именно олынны уһуллы бит кине актуальный. Онан җан көрү яга дим мин эми. Әдәр җыт. Оннан бу кинофестиваль кемгә тәхсәр әбит. Хәзер бу международный кинофестиваль бит, бәйбит кинофестиваль бит, итекемгә булыкта, оны тын келбит җаннар кинотеатр гайдыннар мен тибе хәкәрәхтәрен сине әбит. Саңа сахалы киләм. Конечно. Аты мен тох тянатым, ди хәвәр игровой кинога бастыга опытым булар булды, тох. Ага, ки кырдык тох булына да булах. Күлген болына да була. Кырдык бу, ну надо кырдык. Актёрская тема особенно. Хәп, актёр тугу вообще хатыктагы ден. Мен аны бар кине үс үһә хатыктагы та умейт буланы мен наблюдать, ен наблюдать дим да бардарын көрәләр аны. Ким кайда тотталар орынды? Ол оператор кайда көрәр илмеген. Аны бар мен аны наблюдать дигән, аны аны иккесенән ен ине буланы сохранять дигән. Эмоциональная память. Халдыра яған, иткені қайда тұттығыдың қайатынды. Оны үшіңінен, хамын қалыны, ол оны ән хатан воспроизводигін ұқтақын. Ән предлагаймай абсайтыстылар. Отчығына ән артысқын. Мен тәр. Оны мен оны хим боланы бұ, оғылар боланы оның үші бадық қайатылар. Оны біле тоқ тем барды. Тоқ барды хим бір энергетика олады. Кім қайдақ энергетика та білмені түбігерді. Оны боланы бұ кейіне қадыра біле бары тоқтар, бары личностьтар. Бары Олген Бриванник, доктор. Нет такого человека, который бы играл бы первую скрипку. Все играют первую скрипку. А чего она бы артистер ансамбльдар та был на день? Та был на... Бүгін мен Машинка бын, бір бизнесмен кеге, керген ола бін кенкелен кәпсі тағырыпта. Отын бүгін еме мен кәдем, ола қалан білігінер еқпасты. Оғар. Оғар. Лайкен, балсын. Ланда. Столичный выбор отличный день из Тюльдинда. Маша пена, это масса, бакин, свейта, портно, джерта. Кибиде коротко, брайн, беги. Настя, я хочу туда ехать. Ехала. Алло, ага. Бекинни, как она
Унаттан көрәчүләр бүтән ингере тевит атырҗа хайгыр булгучы көтеппәккә истиң ийден кинәгә сылҗыр китәр. Монан кине завод беритемәттенәр, аны ыскы берегә кирсе хәдәрәк.